Wel, diolch yn fawr i chi i gyd am ddwad. Dwi hapus iawn i gael bod yma heno, achos bod ni yn cael rhyw fath o... Ryw lun o lansiad i gyfrol Elis Chwilio Amdan, ond sawl lansiad ti wedi gael hyd yma? 3. Hwn di'r 3 erbyn hyn, ie? Pedwerydd, diolch yn fawr, ie. Neu chi'n gwneud pethau sawl gwaith, chwarae teg. Dwi'n bod Elis ers blynyddoedd bellach pan oedd ti ar hogyn bach... Hogyn bach... unusual, te 40 oed yn cystadlu am beth yn yr urdd ac yn gwneud y dda iawn. Ond ges i brofiad reit difyr efo Elis. Hyn dyd o, na. Pwy. Ydyn ni gyrru hwnna ni ar wyliau i Gaeredin ym mis Ionawr. Rhyw fath o drip wancar ysbarddol o'n tŵr oedd o. Elis a'i frawd a Llyr Gwyn a finna yn y ddau arall di mynd a gathon ni hwyl difyr iawn yn meddwi ac yn trafod shit a felly. Ond un diwrnod wrth i benderfynu reit, da ni am ddringo mynydd Arthur Seat rhyw fora. Oedd o'n andros o beth mawr i wneud lle. A bob un ohono ni'n diodda yn ofnadwy o hangover y bora hwnnw. A o'n i yna wedi gwisgo fy nghot a fy'n sgidiau cerdded a'n rhwsys oil. Hynny, bron a gen i crampon yn sefyll lle, oedd hyn o ddifri lle. Lle oedd Elis dwi'n troi fyny jyst mewn jacket lydar a jyst sgidiau, wel, sgidiau ti'n gwisgo heddiw siwr bod, hollol llyfn yn ôl, mae'r boi yma, ti'n gwneud math o obaith, pwydi'r amateur yma sy'n wedi dringo mynydd. Ond chwarae teg i ti Elis, nes ti ddringo holl ffordd i fyny, ag i lawr heb ddithro unwaith, oedd chdi eitha gafr o fyny, oedd chdi'n rhyfeddol. A mae'r un rhywdynaf i weld yn dy gerddi di, felly prynwch y gyfrol, mae'n arbennig. Llithro i Elis. Mi wyddwn pan welais dysgidiau dy fod am landio ar dy dyn. Dim ond yn yfytiaid yr awen sy'n dringo mynydd ddiwedd Ionawr, mewn siacad lydar a sgidiau llyfn, fel pe baent ar y ffordd i'r glob am beint, neu'n ymlwybro am adra hyd lo yn berig, am i ti fethu'r bus ola i'r maes carafana. Bydd heddiw'n seminar o brifysgol bywyd, meddyliais yn smyg, yn ysgidiau cerdded, trowsus oel a chot bob tywydd. Ond dringais fel gafr, fel pe bai'r mynydd yn gwybod nad oedd o haws a cheisio ddyfaglu, na'r rhew fydd drechu'r tân sy'n neud losgi ynot fel stwmp dy sigaret. Ac wrth droi am yn ôl, a ni'n ystyrffaglu fel hen deidia hyd y llwybr cul, i flannais o'n blaenau, yn bod cwrw da, a thrafod gwirion, a thafarn gynnes yn aros amdana ti. Diolch. Nôl yn mis adeg lansiad y gyfrol di yn Gaernarfon ym Mhalas Bryn. Mis Ebrill, sgwni chi yr englyn yma i Elis, Chwilio Amdan. Os ydych chi'n darllen y gyfrol, mae'n lot o... Wel, i frawd y ddora, Elis di'r bardd sy'n rhaid yr yn single. Sy'n wir iawn. Felly, Chwilio Amdan. Heno, os wyt dy hunan yn chwilio heb ei chael yn unman, cei ias pob hanner cusan yma'n y dweud, mae na dan.